Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob, cov uas hmov thiab tshua. Kuv yog Lauj Pov Xeem Lis uas nyob hauv xov tooj cua xyoo 1986 los txog rau qab xyoo 2001. Kuv nrog nej nyob ua ke nraim tau 16 lub xyoo hauv xov tooj cua, thiab kuv ncaim nej tab txij qab xyoo 2001 los txog rau yuav luag ib nrab xyoo ntawm 2018. Muab xam hais tias kuv ncaim nej los tau 16 lub xyoo ntau, nco thiab hmov tshua nej kawg kiag. Hnub no Lauj Pov Xeem Lis los ntsib nej ib tsoom phooj ywg nyob rau hauv YouTube uas yog nej sau hais tias Lauj Pov Xeem Lis Channel. Nej yuav pom Lauj Pov Xeem Lis los ntsib nej thiab nrog nej ib tsoom phooj ywg sib cog pauv tswv yim, txhawm rau txhim kho peb txoj kev ua lub neej, sib pab qhia peb txoj kev ua txij ua nkawm kom peb taug tau txoj kev tshav ntuj, kom peb dim ntawm txoj kev lwj siab ntxhov plawv, es peb los ua lub neej ua txij ua nkawm kom kaj kaj siab. Lauj Pov Xeem Lis hais rau nej ib tsoom phooj ywg sawv daws hais tias, txoj kev ua txij ua nkawm nyob hauv lub ntiaj teb no, tam sim no huab tais Ntxwg Nyoog tso tau ib co thwj tim nqis los rau ntiaj teb txhawm rau los rhuav peb txoj kev ua txij ua nkawm, kom peb tsis nco qab txog peb pab niam tub, thiab kom peb tsis nco qab txog peb pab txiv tub. Lauj Pov Xeem Lis qhia rau nej hais tias, huab tais Ntxwg Nyoog cov thwj tim uas yuav los rhuav peb txoj kev ua txij ua nkawm nyob hauv ntiaj teb no, nws yuav siv lub meej mom thiab txoj kev hais lus zoo tshaj yus tus poj niam thiab zoo tshaj yus tus txiv hais rau yus 100 npaug. Yog no peb tsis xyuam xim thaum peb mus ntsib ib tug tib neeg uas hais lus zoo tshaj rau peb, thaum ntawd yus yuav ceeb nkaus xav zoj tias ua cas kuv tus poj niam es twb yog kuv tus poj niam nrog kuv ua lub neej nyob ntawm kuv lub xub ntiag los tau npaum no xyoo, cas kuv tsis hnov ib lo lus zoo li no ib zaug li. Es cas hnub no tus no yuav hais lus zoo npaum li no rau kuv, tus no yuav ua zoo npaum li no rau kuv. Lossis yog tus poj niam yuav ceeb nkaus thiab yuav xav zoj tias ua cas kuv tus txiv kuv yuav tau npaum li no xyoo, kuv nyob nraim hauv nws lub xub ntiag xwb ua cas nws yuav tsis hais lus zoo rau kuv ib zaug li es sij hawm twg los kuv tsuas hnov nws nthe li nthe thiab kuv tsuas hnov nws hais cov lus uas yeej tsis haum kuv siab ib zaug. Yog cov poj niam thiab cov txiv neej leej twg xav li ntawd, yog xav yuam kev lawm xwb. Sij hawm ntawd yog tab tom raug huab tais Ntxwg Nyoog tus thwj tim coj los mooj nej kom nej tsis nco qab txog nej pab txiv tub thiab nej pab niam tub lawm. Kuv hais rau nej tias txoj kev ua txij ua nkawm nyob hauv lub ntiaj teb no tsis muaj ib nkawm niam txiv twg uas yuav hais lus mos lus muag thiab yuav hais lus luag ntxhwb ntxhi tas sim neej, tsis muaj. Muaj tej tsav kuj yuav hais lo lus zoo, lus mos lus muag, muaj tej tsav kuj hais tau lo lus ntxhib lus hnyav, tsis haum yus siab pes tsawg los yuav tau rub lub siab ntev. Ua niam txiv txij nkawm nyob, kuv hais rau nej hais tias tus cem cem nej, hais hais nej, yog ntshai tsam lub neej puas, ntshai tsam raug lwm leej lwm tus hnyo, ntshai tsam raug lwm leej lwm tus rhuav yus lub neej, luag thiaj hais nej, hais nraim nej, kom yus lub neej txhob raug puas, txhob raug luag rhuav thiab txhob raug luag hnyo. Tab sis sawv daws ho yuav tsum tau los xav ib sab nyob rau sab tod hais tias, thaum koj ua nkauj ua nraug nyob, sib hlub ua luaj li, nyiag nraim lub caij lub nyoog los nyob ua ke, nyiag nraim lub caij lub nyoog kom tau sib ntsib sib cuag xwb. Ua cas hnub no sib yuav tau es cas yuav tsis sib haum xeeb luaj? Ua twb zoo xav ib tsoom phooj ywg txij nkawm uas hmov thiab tshua, hlub thiab nco. Yus tus poj niam zoo siab muab nws lub cev hluas nkauj los pub rau yus rhuav, yus zoo siab muab yus lub cev hluas nraug pub rau nws rhuav, sib rhuav los txog txij no, ua neej muaj tub muaj ntxhais nrog luag tag lawm. Peb los sib sib hlub, los sib pab, sib zam txim rau txoj kev ua txij ua nkawm, peb lub neej thiaj muaj chaw mus. Luag tej laus niaj txiv piv txoj lus hais tias, ib rev nplej muaj peb lub npluag, ib tug ntxhais muaj peb tug hluas, ib zeg qe muaj peb lub qauj, ib tug tub muaj peb tug hluas nkauj. Yog thaum peb paub txog qhov no lawm, peb ua txij ua nkawm nyob, yog hais tias tus niam tsis ua zoo xav, tus txiv tsis ua zoo xav, peb nco ntsoov tias peb cov hluas nkauj thiab peb cov hluas nraug uas yav thaum ua nkauj ua nraug ntawd es tsis yuav na, lawv npaj lub siab rawv, lawv yuav los hnyos peb thiab lawv yuav los thuam peb. Lawv yuav hais tias xam yog thaum ub kuv tsis yuav niag seem ntawd, yog kuv yuav niag seem ntawd ces tam sim no tus tsis tsim txom kuv ces, tus tsis tsim txom ntawd ces yog kuv ntag. Thiab muaj yus tej qub hluas nkauj yuav hais tias xam yog thaum ub kuv tsis yuav niag Lauj Pov Lis ntawd, yog kuv yuav niag Lauj Pov Lis ntawd ces tam sim no tus niaj hnub raug cem thiab niaj hnub raug tsim txom ces yog kuv thiab lauj. Yog thaum peb xav txog qhov no lawm, peb nco ntsoov hais tias kom txhob pub rau luag hnyos vim yus tsis hlub yus tus poj niam, thiab txhob cia luag hnyos vim yus tsis hlub yus tus txiv. Tiam sis hais txog qhov no tsis yog hais tias txoj kev ua txij ua nkawm es yuav tsis paub sib cav thiab tsis paub sib ceg ib zaug li mas tsis muaj. Lauj Pov Xeem Lis muab lub sij hawm luv luv los tham qhia rau peb tsoom txij nkawm sawv daws hais tias txoj kev ua niam txiv txij nkawm nyob hauv lub ntiaj teb no, txhua txhua khub yuav tsum muaj qhov kev sib cav. Tiam sis kuv xav thov kom peb txhua txhua khub yuav tsum zam txoj kev sib ceg. Sib cav yog sib cav kom lub neej zoo, sib cav kom lub neej muaj chaw mus, thiab sib cav kom lub neej ruaj ntseg, kom tau noj tau hnav, kom ua neej xwm teb xwm chaw. Tiam sis sib ceg yog sib ceg kom lub neej puas thiab yuav rhuav kom lub neej plam mus, tsis tau ua txij ua nkawm, tsis tau nyob ua ke, kom tej tub tej ntxhais ib co muaj niam ib co tsis muaj txiv, ua ntsuag ciaj niam thiab txiv tuag tsis muaj ntxa. Hais lus lus no pub rau nej xwb, sawv daws sib cog khaws coj mus xav. Qhov no Lauj Pov Xeem Lis tham tso tseg li no. Yuav tig mus piav txog tom cov uas niam txais tog txiv txais nta me ntsis pub rau sawv daws tau paub tau mloog. Txoj kev ua niam txais tog txiv txais nta, txij xyoo 1999 nqis rau hauv, luag tej laus piv ib txog lus tseg hais tias niam txais tog txiv txais nta ces ua lub neej tshav ntuj nrig pog nram qab ha, niam txais nta txiv txais tog ua neej tshav ntuj nrig pog nram qab zog. Tiam sis Lauj Pov Xeem Lis hais rau nej tias suav txij xyoo 2000 no mus rau tom ntej los yog yav pem suab, niam txais nta txiv txais tog ua neej sib sib hlub kom laus nkwj nkoos xwm peb yawg thiab peb pog. Niam txais tog txiv txais nta ua lub neej sib sib hlub kom ti txha thiaj tsim nyog. Twb yog lawm ib tsoom phooj ywg, cov niam tuag tseg txiv, txiv tuag tseg niam kom nco ntsoov hais tias ntuj mob teb yuam los yog txoj hmoo tsis duav ib tug thiaj tau tso ib tug tseg lawm xwb, yog mus yuav tau tus tom ntej yuav tsum sib sib hlub thiab pib dua lub neej tshiab mus. Txhob muab piv rau yus tus niam qub thiab txhob piv rau yus tus txiv qub uas tau tso yus tseg thiab tau ploj tuag mus lawm, thiaj li tsis tsoo tus uas tam sim no nyob ntawm yus lub xub ntiag thiab niaj hnub nrog yus khwv ntawd lub siab lub ntsws. Kuv thov sawv daws tso tseg tiag tiag. Tig los hais lus zoo pub rau tus tseem muaj txoj sia nrog yus nyob es niaj hnub nrog yus leg qav leg num. Ho cov yog poj nrauj yawg tso los yog nej mus yuav tau tus tom ntej lawm, nej tsis txhob muab coj los piv hais tias tos tsis zoo los koj zoo li kuv niag uas kuv muab nrauj lawm ne, koj los zoo li niag kuv muab pov tseg lawm ne, txhob muab piv li ntawd. Yuav tsum nco ntsoov los ua lub neej kom sib sib hlub es kom tus yus muab tso tseg mus lawm es kom nws xav hais tias thaum ub tos tsis zoo wb ho sib nrauj sib tso los ntshe tsis yog tim nws yog tim kuv. Es yus yuav tsum sib hlub tiag tiag es kom tus uas yus raug muab tso lawm los puas yog tus uas muab tso pov tseg lawm kom nws paub txog qhov no. Es yus thiaj yog ib tug neeg uas yuav los kho yus lub teej cuab teej yig kom zoo mus tom ntej tiag tiag. Ib tsoom phooj ywg, nej tig los mloog Lauj Pov Xeem Lis thiab ho sib pab tswv yim txhawm rau txhim kho peb txoj kev ua txij ua nkawm yuav ua cas kom thiaj zoo mus tom ntej thiab. Hnub no Lauj Pov Xeem Lis los ntsib nej sawv daws li no xwb, mam nrhiav lub caij lub nyoog rov ntsib sawv daws rau ntu tom ntej, tseem yuav hais txog txoj kev ua txij ua nkawm tib yam thiab. Qhov kawg no Lauj Pov Xeem Lis hais rau nej tias, tom ntej yuav los ntsib nej ib tsoom phooj ywg txoj kev ua txij ua nkawm rau nqi lus hais tias, muaj zoo siv sawv tuag rau nruab deg, muaj zoo txiv neej yawg tuag rau poj niam ob ceg. Yog peb tsis xyuam xim qhov no tiag tiag, peb zoo ib tug txiv neej yawg yog ib tug thawj coj ntawm yus pab kwv tij los yog ib tug thawj coj hauv yus tsev neeg los kuj xij, lossis yog ib tug thawj coj ntawm yus tsev neeg Hmoob los xij, los puas yog ib tug thawj coj ntawm yus lub teb lub chaw los yog yus ib haiv neeg los kuj xij, yog peb tsis xyuam xim peb tus txiv neej yawg, peb yuav poob koob poob npe thiab peb lub neej yuav raug puas vim tsis xyuam xim. Thiaj nyob rau nqi lus tias muaj zoo siv sawv tuag nruab deg, muaj zoo txiv neej yawg tuag poj niam ob ceg. Nyob zoo, sib ntsib dua.